Azul fell-awen, amek tettilim? Netta wara, bxir wa ɛla xir. Azul d aḥmayan. Lqaɛda akka, ad twalim bien comme il faut. Azul d aḥmayan, azul d aḥmayan, ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ, wala ma neɛya. Ma akka, ciṭuḥ kan akka, acḥal ay ulac-iyi di YouTube-agi. Muqel ɣer deffir, muqel ɣer deffir amek ɛeddan lesnin. Muqel ɣer deffir, amek ɛeddan lesnin. A ddunit tettseḥḥir, ddunit tettseḥḥir. Ya ḥlil n win ur d tt-nessin. Ama tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, yeḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Lamči d Ṛebbi d aɛdaw-ik, mačči d Ṛebbi d aɛdaw-ik. A tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik. Kečč yettabaɛen iɛerbuben d inselmen. A tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik, kečč yettabaɛen iɛerbuben d inselmen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i aɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan, azul d ameqqran. Donc, ussan-agi, la qqareɣ ussan-agi. La ara wen-d-mleɣ ḥeqq Rebbi ara qqareɣ. Hata, mačči d lekdub a wen-d-skiddbeɣ. La ara, mi s-d-nniḍ i wabɛaḍ qqareɣ 65 sna, ad yettaḍsa fell-i, neɣ ur yettamen ara, iǧɛel tmesxer neɣ acu. Ata ay atmaten. Aḥeqq Rebbi, ass-agi dɣa ara ɣriɣ, atta la classe-iw, attan tewriqt anda ketbeɣ, arju, juste une petite vidéo kan akkagi, parce que bɣiɣ ara, attan tagi meqqret ciṭuḥ, ad twalim la vidéo-agi. Les ascenseurs et les nacelles, ça vous parle ? Hada. Neɣra ciṭuḥ ɣef les ascenseurs, amek ara tselkeḍ abɛaḍ daxel l'ascenseur, amek ara d-tessaliḍ i la trappe, amek leḥḥun les ascenseurs. Les ascenseurs-agi xeddmen akk dagi di tmurt-nneɣ, j'aimerais bien ula d nekk, les bâtiments n Tizi Bucen ad sɛun les ascenseurs, les bâtiments n la cité Ḥeddaden ad sɛun les ascenseurs, les bâtiments-nni xedmen di Tmeẓrit, di village agricole-nni neɣ anda akken i tura, ad sen-xedmen les ascenseurs, parce que ass-agi ǧehden iḍarren-ik, ad tettaliḍ s les escaliers, azekka ad teqqleḍ d amɣar, neɣ ad tḥebbreḍ i yemma-k d baba-k ma ad d-rezfen ar ɣur-k, tzedɣeḍ di septième étage. Donc, wigi irkelli d ayen yelhan akk lukan les formations-agi, xas akka meqqreɣ, mais ḥemmleɣ ad d-rnuɣ ayen ur ssineɣ ara, ḥemmleɣ ad t-id-rnuɣ ɣer uqerruy-iw. Peut-être, ma yekteb newwi l'indépendance, wellah ayen sɛiɣ ar t-xedmeɣ i tmurt-iw, alamma mmuteɣ. Lameɛna, teẓram akk d acu iḍerrun, d acu yettilin, d acu, amek i tleḥḥu tmurt. Ma ad d-tafeḍ akka lɛibad am wigi, wagi d ccix n lǧameɛ. Ccix n lǧameɛ, القبض على Mecɛud بوهران نكح 17 ذكر, t-id-nniɣ s taɛrabt i tḥemmlem kunwi, qqareɣ-as s teqbaylit, و37 أنثى نكحه. Armi ixdem axeṣṣar, mačči d imawlan-is ad d-ruḥen ad t-ɛelqen, ad t-xenqen. Ala, ad rǧun l'État, tesla l'État, imir ad d-yeffeɣ, imir ad t-id-ssufɣen s tewwurt nniḍen. Ḥwaǧen-ten wigi, bac ad ken-sxeṣren, ad ken-détruire. Ad sen-iniɣ, je remercie tous les Marocains. Les Marocains, mouah. Ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive les Marocains, vive le Maroc. Bla Rebbi ar d ad tt-id-visitiɣ ussan-agi. Xedmeɣ-d lexyuḍ, ruḥ ad ẓreɣ, ad ḥewseɣ ciṭuḥ ar Lmerruk, ad ẓreɣ akk les Rifains, ad ẓreɣ akk les Marocains, ad ẓreɣ akk les Marocains, qeccuc meccuc. Ahan i d-ẓreɣ, d'ailleurs aṭas i yi-d-iɛerḍen ar Lmerruk, aṭas, aṭas les Marocains i yi-ḥemmlen, aṭas les Rifains i yi-ḥemmlen. Je vais aller au Maroc. Ad nvisiti ciṭuḥ Lmerruk, ad kfeɣ kan akk ciṭuḥ kra n lecɣal kan dagi. Je vais aller au Maroc. Et ad wen-d-xedmeɣ les vidéos dinna. Vive le Maroc. Ad s-iniɣ Aksel Belɛebbas, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad s-iniɣ i Imerrukiyen yesteɛṛfen s la Kabylie. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt tameqqrant. Voilà, donc, drapeau kabyle di Lmerruk, Imaziɣen, Lmerruk, s-iniɣ tanemmirt-nwen. Je vous conseille aussi d'aller voir un ami, d ameddakel-iw, d yiwen i ixedmen un sketch. Ruḥet ar YouTube, twalim aqcic-agi, il a fait un très bon sketch. Kan ad truḥem ad twalim, yesɛa un message à passer, ickit, isemma-yas un vrai faux mujahed. Un vrai faux mujahed. Donc ad txedmeḍ kan vrai faux mujahed di YouTube, ad k-d-iffeɣ uqcic-agi, ferrǧet-tt. Walaɣ-t nekkini, vraiment, j'étais vraiment très content. Ad teẓrem diɣ Leqbayel-nneɣ, Imaziɣen-nneɣ, anda ssawḍen. Nesɛa Imaziɣen, u tferḥem yis-sen, muqel anda ssawḍen Imaziɣen-nneɣ. Wagi Zizou. Ad s-iniɣ chapeau Zizou. Leqbayel-nneɣ akk, kra n wanda llan, sɛan legrad, sɛan lqima, sɛan kullec. Ad ken-awiɣ ciṭuḥ ar wanda nniḍen. Tiens, ixqat, d'après Rano Décor, un incendie deg Iflisen, ṣafi 8 swayeɛ-agi, au village Timlilit Umaden. Donc, yerra, Ugad iweɛɛan, yeɛni, ma yella wamek ara awḍen ar dinna, neɣ yezmer lḥal ahat tura sexsin-tt. Ha-t-an acu nerbeḥ nekni, ma d lḥamu a ɣ-sserɣen, ma d ccetwa a ɣ-kksen lḥamu. Voilà. Ma yecreq-d yiṭij, ḥma lḥal a ɣ-sserɣen, ma d-tewweḍ ccetwa a ɣ-kksen lḥamu, a ɣ-qellin ad nesseḥmu. C'est-à-dire, nuɣ-itent akka, nuɣ-itent akka. Donc, Iflisen, ma yella wamek yeɛni, ad d-tawim akk lexbarat, ad d-tawim les renseignements, ttemɛawanet wway gar-awen, ttemɛawanet axir wway gar-awen, yelha mliḥ, mliḥ ccɣel-agi. Donc, nɛawen-id ad s-iniɣ, Aksel Belɛebbasi, aḥuddu aḥunu fell-ak. Donc, Monsieur Axel, vous êtes les bienvenus. تبارك الله عليك, monsieur Axel. Veuillez nous rejoindre sur scène, s'il vous plaît. Avec le groupe Bailey. S'il vous plaît. إذن أسيمغر أيتما د يستما ر tif السيد أكسيل بلعباسي اللي كان رئيس الاتحاد ن إفليسن إقبايلين ن تكورت ن وضار. إذن أسيمغر ن تنازورت تيتريت فاطمة تبعمرانت غ يد حماس ن المقر ن أسكنو وأرقان الحداد ظلال أرقان رسني ميرني أيوز تنميرت بهرة إزيلن إ جمعية ظلال أرقان فماس ن تسفنقمت بهرة إزيلن. إذن تكريم خاص هو سيدنا إيلي الديفا الأمازيغية، وطبعًا Ilaq ad teẓrem belli le MAK, il avance toujours et il recule pas. Nekk ad dduɣ d wid yettavansin, ur ttedduɣ ara d wid yettrekulin. السيدة فاطمة تبعمرانت، الفنانة الاستثنائية، ضيفة مهرجان ظلال الأركان. تحية خاصة ليسكون. Ad d-iffeɣ ufwad-ik a Tebboune. Ad d-iffeɣ ufwad-ik a Tebboune. Ečč asebbaḍ a Tebboune, ečč, ečč alibeḍ tura, ah. Acu ara txedmeḍ? Ad teččeḍ asebbaḍ a Tebboune, ad teččeḍ asebbaḍ. Aɛraben d Leqbayel d yiwet, sama tferqem zik-nni teḥsum-as. Xeẓer tura, rrxas. Rrxas tmurt taqbaylit. Rrxas tmurt taqbaylit, après teqqarem acuɣer ireggem Ḥmed Aberkan. A ṭṭbel ucam-agi, ẓriḍ, zemreɣ ad t-ččeɣ d amuddir, mačči daxel uqaẓan. Ad t-xedmeɣ barbecue, ad t-ččeɣ nekk d wuccanen. Ad t-ččeɣ nekk d wuccanen. Aṭebṭub am wagi. يحبوا يديروا بلاد وحدهم، احنا ما بغيناش نديروا بلاد وحدنا، نديروها مع بعض مع العرب. العرب والقبائل كيف كيف، الجزائريين، voilà. شوف، شوف. ما تصلحش. Aɛraben d Leqbayel d yiwen, jamais tferqem. Zik-nni teḥsum-as, Leqbayel. Ɛawed-as tura, anwa s-tt-iḥcan tura? Ma d Leqbayel i s-tt-iḥcan, neɣ d Iɛraben-agi i s-tt-iḥcan? Ma d nekkni i d-yusan ar Waɛraben, neḥca-yasen-tt, neɣ d nutni i d-yusan ar ɣur-neɣ, ḥcan-aɣ-t? C'est incroyable, yiwen am wagi tura. Anta tayemmat i t-id-yesɛan wagi? A yesɛa yemma-s wagi? Yesɛa baba-s wagi? Ur umineɣ. Ur umineɣ ara. Jamais, muḥal. Ad sfehmeɣ kan ihi amek i ixeddmen Waɛraben. Ha-t-an ttarix n Waɛraben acu i ixeddmen. Ha-t-an acu xeddmen i tlawin-nwen. Ad tt-ɛelqen, ad ttferriǧen deg-s. Ad ttxezzaren acu tesɛa. S wadda. L'Afrique du Nord, xedmen tir deg-wen. Iɛerbuben-agi d yiwen. Ulac yiwen. Nutni d Iɛerbuben, nekkni d Iqbayliyen. On n'a rien à voir avec nous. On n'a rien à voir avec eux, ils n'ont rien à voir avec nous. Annaɣ a Rebbi. Ah, acu akken i tura daɣen, takit. Ay atmaten. La JSK attan dayen. Ad tkumaṣi ad tettṣubbu. Hatnat. Wagi d ssebba. Mačči d Ḥmed Aberkan neɣ d Mellal. Ala, iṭebṭuben-agi d ssebba. Alors, ad nernu. Ad nernu ciṭuḥ. Le sommet arabe. Le sommet arabe en Algérie, eh ben, les faux arabes ad ttekkin i le sommet arabe, les vrais arabes ur ttekkin ara, les vrais arabes ur ttekkin ara di le sommet arabe. Ya Si Tebboune. Aɛrab-agi tettwaliḍ akka, ad k-iqqar a Tebboune ur ttekkiɣ ara di le sommet arabe. Yaxi iceggeɛ-ak-d tabrat. Yenna-ak nekk ur ttekkiɣ ara. Aɛrab ur yettekki ara i le sommet, le faux arabe. Keččini a Tebboune, tu es un faux arabe. Ad k-iqqar ur k-ḥwaǧeɣ ara. Aɛrab ad k-iqqar j'ai pas besoin de toi, ya Tebboune, ya le faux arabe. Ruḥ ad tnadiḍ laṣel-ik. Kečč a Tebboune teẓriḍ d acu-k. Kečč a Tebboune ur tesɛiḍ ara laṣel. Ulamma d lɛib ad ttadreɣ awal-agi n Tebboune ay d-sellen Imerrukiyen, ad ṛwun taḍsa deg-i. Oui. Allô? Allô? Akin sella. Voilà, ay atmaten, aḥuddu aḥunu fell-awen. Tanemmirt tameqqrant, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad nruḥ ad nesteɛfu. Azekka, ad nruḥ ɣer lmedrasa tu. Ad nruḥ ɣer lmedrasa tu. Tilmid mujtahid, kkes aɣbel. Wellah tilmid mujtahid. Wellah mujtahid, bien, de bonnes notes, kullec. Bra wen-d-awiɣ abulletin-inu. Allez, bye bye.